Go mit einmal mit dem Dorn kein zu Tag in New Donald O'Hanifin and the East Donald Kara and then Hanahin Eklamid as doch go Donald playlist just all law or he van the freeways as well style agus per mile false Donald O'Hanifin. Okay, vi heel gur mile mahagut okay agus vi sin harbe special kinte o TJ and our lagadita Mas Fedlin just bug a right bit really lehanach a hain diag sa Lauran Tomshin Brahanur cuidas na lehanig seo agus cuidas na topicí atá clúdathe sa Lauran agus beidir mo chud smuointí féin a Reintlib maidir lohasan. So Ki Shervishi seachtachas sa scoil agus cad a chéilín se sin agus cad a bhíon ar siúlagin chun an tanga chur chun cín. Is cum a céan áta bhfuil túlanathe betu smí beg Shervishi ír scoile agus réamh scoile agus rib scoile agus marsin de ar siúl agus chunas a réitín muid é sin ar fad le policy gaeilena agus le chur chun cín na gaeilena. So in golóir scoil na buinn se seo leis an gumandút le scoil iad a play le daltaí las modern scoil nó go dain féin coachála tachtasteach sa scoil. Tá an tálinne in inis na coachála hagan isteach sa scoil tá gaeilge agus úsáidan siad gaeilge ach go am go ham bíon ionadathe an in a náit agus ní bhíon gaeilge agus bíon ar in dainú an sin go bhfuil an múntóir níos lár níos na himachtaí ná mar a bhí riimi sin chuna chinú go bhfuil na himachtaí sin á reachtáil trí gaeilge agus an múntó rang a lánach sa scéal an sin. So vi TJ kain fin vi setá an scoil agus de lá sé faoi na hunchis atá a gwine dá naltaí. Ach ten sé fiú beidir begáí níos daine ná sin nuair a bhí mi de smuoineh ar na tuismóirí agus cadíad na hunchis atá na tuismóirí dá naltaí agus cadíad na caidáin atá á lorga san. So Shefte bhí na gumsa níle má bhla de gatainine ach rud a hálíonn in ár scoil ná bíon an deis ag na tuismóirí cuimhnóirí gach láún nó gach tuismóir single bula isteach sa scoil rim ré agus go bhóradí ar an am chahabh leis an bríomh de bocht chun cuasaí sa dhéanamh ar cuasaí tomadachas agus cad is féidir lo a bheith súil leis agus úsáidem an deis sin tagan tuismóirí isteach agus iad na páistí anó go minic úsáidem an deis sin chun iad a chuirigh machnamh faoi bheith páirteach sa scéim takeíocht de tangan nó sa scéim sa facáiste takeíocht de tailig agus mar sin de is smuoineh ar fáistí a thógáil go dá hangach má tá gaeilge ag duine bháin nó ag duine don mert go minic ní smuoiníonn láún ar na ceistena seo agus bíon an obair nó an cinenne díanta gan éon chinine a bheith díanta agus bíon siad tosnathe ar an méle agus bíon béle i mé bhaim sa tí agus ach nuair a lútar lá agus tá sé sin seo tálathe le mútóirí gaeilscoile. Nuair a lútar lá bhfuil machnamh díanta goibh faoi an danga baile. Bhfuil machnamh díanta goibh faoi bhfuil siad chun na páistí a thógáil le gaeilge bháin nó go dá hangach agus mar sin de go minic ní bhíon machnamh díanta acu ar a lehéad agus go minic sa réaltacht agus an áit as a dagan féinnig ar imime réaltacht corcogíine ní bhíon machnamh díanta ag daoine ar gotí go geistítaríad agus gotí go gurtar dúchláin rompa tuis go bhfuil gaeilin ag duine bháin lig don duine sin gaeil na lát agus lig don duine eile béle lát le agus duine íirecht sin agus de bheith an méid sin a gnas. So is gá tuismóirí chuirigh machnamh faoin na cinní seo. So cén fís atá ag na tuismóirí agus ag an scoil, cén fís atá gine ag an scoil, cén ról atá ag an scoil sa phobal, an dólinn gur bé sin ar an gnó. Agus is dólam sa gominen an gnó sin linne tá sé déanamh an saoil níos fusa dún síos an bóthir. Maidir leis na Shervishi írscoile eile. Tá an tálinn go bhfuil Shervishi cuaram réamh scoile agus cuaram sin ribham scoile, ribhthasúna scoile agus
héistan scoil dún a bhfuil seirbhísí cuairm a gine thugan airad a fáistí trí bhean na Gaeilge na club na báistí sa scoil agus is mór an chawer sin dún ní ach riile bháin an caiitú Gaeilge na laut ní thugann siad bíadóid ná feic tugann siad lán breise agus reachtáilta na himachtaí sin fad trí bhean na Gaeilge sin fád an na hochtalog ar maidin go dtí na séchlog trána agus is úntaach an deise sin de hisismóirí tá má gobar. So agus níl an túfás is rangan na réamh scoile agus rangan na ír scoile gur féad libh réamh sa tlí sin agus níl an túfás ibre I buint leis má bhíon an duine ceart agat. Gan dátá an cuasaí Green Isrúcháin agus Cosan Gleanaí agus na policy sin go léir le bheith ann ach cúnamh úntacht an scoil le héad a bheith gin sa facáiste tágan. Tá an tálinn tá an taspa chun Zoom a dhéanamh an taspa fintan ó monacháin a scailehn sin be sé dhéanamh Zoom dear na bliana linn le páistí leis an seirbhís fágála ar líne I gceann seachtaine bhí orm caddáil ó Allianz an pátrún na scríbeisteach sa scoil nach an scéile faoi láthair leis an COVID seo agus be sé sin na tarlún. So seirbhísí aglasta tá dúchláin a gine in inis mar ní bhíonn afran lán réilge ann go rialta agus tá muid dírig an tafran sin a chur an neis ar na buna bharís ach dinta na seaman is go léir ciad cumína cónachú agus é sin fad trí bhean na Gaeilge agus an tálinn an sin leis an aspa gratha agus leis na daoine bhí an riimi sin na haspa griimi sin. Tá dúchláin an gan dat gach imimecht a rihan na múntóirí bíag sé cispel, lútlasíocht, pelnú ómáníocht agus na himachtaí írscoile go léir gan dat tuigeann sibh fad gúil siad sanna fad trí bhean na Gaeilge agus gúil siad sanna fad séir an eisce do ghaltaí. Is úntaach a ní na himachtaí seachtracha seo a bheith arsúil sa scoil mar churann tugann sé deistas na páistí sprí agus crack agus sport a bheith trí bhean na Gaeilge leis na múntóirí cé go bhfuil na múntóirí mar cóteálathe más maiile inionad a bheith mar bhúntóirí sa siomh sin agus tugann sé anna hansdóibh an rud atá lútaigh TJ sin forbert agus deisina úsáide a bheith ar an danga tá á bhálam agus sa scoil don téirmíocht a bhaineann leis an amáníocht nó leis an gisfeil agus leis na himachtaí sin go léir. Tá sé anarist ins na himachtaí írscoile sin go sleanóchan go béarla isteach inúachtar mar bhfuil na múntóirí ar fad agus na cúntóirí atá pléilo díograseach agus ar an ardal agus ar na baracíní faoi úsáid na Gaeilge. So tá cadi gachtain a bheith páirteáin nach dintar gachrad trí Gaeilge sin an tain smacht atá ann. Agus an smacht is fearr atá go ar ghaltaí rang go cethar cúige agus a sé ó heh ó muthaíide ó nédig necadó le mar fríomhide ná má dean tú le Ronaldo beagnú le DJ Carey ógnú peanimatáir nach méid cadige amáint immert an scoil má bhíonn sé bear lóireacht. Ní bheith cadig ge freistal ar éile pelle Gaelin a bheits arsúil sa rain nó bheith arsúla gur go ghuiine má bhíonn sé bear lóireacht mar ní rán an máistróin éon bhear lóir ar éonirin do chuid Gaelscoil bhí císóg agus chuann sé sin amach na bhíad. Clas eile bhíon a gine bíonn sé dechar an clós a smachtú bíon an irid sin rodí tarlún sa clóstá cúici dalta sa scoil téan golódas na daltaí trasna an bhóthir I gimmert pelle buchalí agus chalíní agus gimmert amáníochta I gám sos agus I gám lón agus tógann sé golóir an testosterón sin trasna an bhóthir agus bíonn sé sin bíon na cluichí sin agus réitóireacht díonta ar na cluichí sin I cúntóirí scoile tá golóir cúntóirí gin a hagan nó a chláiste mar an smáil. So modm díobh go léir mátá deisna gaibh mátá daoine ige baile an fór seo nach bhfuil mithe ar an ollscoil. Nach bhfuil agus atá ag fálam ar líne agus atá ag déanamh an álam cumisc seo agus an deisibhaintas na daoine sin bheadís lántáasta deisina a bheith ins na scoile na Gaeltachta agus ins na Gael scoile na taithí áil ar cúna bhúirta de bhúntóirí buin úsáid as na daoine seo tá deis úntach ann an sa téirme atá róin é sinna dhéanamh tá cinnte go méid cuid golóracha go baile leithanta áirithe sna seachtaí atá róin.
Ungurin imachtaí bhí imacht rothíocht agus mar sin de tá ceistan sin cad mar béarla má bhíon béarla siúil, an úsáid an béarla it's na imachtaí seachtracha scoile, bhí ihe bhúr rothíochta scanáníochta agin, so sais pictúlan rothíochta, bhí mar a fadar na rothar a dír an díal scanánici mead sa túl, agus ag fiochan siar bhí an scanán a méarla. Ní is go an Home Alone nó rud éigen a bhí an aimsin an nullag, ach Rachdálaach an rud a fad trí bhean, na Gaeilge, Faratí, Úntach, agus Tishmahórí páirteach ann, agus písa sprí, agus písa crack, agus daltaí, agus ceol, agus mar sin de chomach cíanna, ach is féidir imachtaí seachtracha a dhéanamh go bhfuil béarla buintach leo, ach iad a bheith á Rachdálainn éilge má higann si an méid sin. Sa chlós, bí míad a fad ag cáisih an chlós agus an chunas is féadlinn, is gád an iarna fad a bheith aonta. Caithfidh gachtainna a bheith ar an ocail. Mura bhfuil gachtainna ar an ocail agus mura bhfuil gachtainna ag tarraingt le chéile, well, is beag seansatha agat éon folasí chur le chéile sa chlós. An mulla is fearr a fuair is riamh ó ghalta scoile ná dúirt sélum cín tú sin agus cloisean tú sin. So, má cheapan na daltaí sa chlós go gín tú iad agus go gluisean tú iad. Go bhfuil tú ag éisteach leo agus tá mí de caintear student voice agus gan an altaí agus é seo go léir le díanaí ach má hílann siad go bhfuil tú ag éisteach leo. Agus go bhfuil tú ag fíoréisteach leo, go bhfuil spéis agat ins na rudaí atá So nuair atá féthóireacht a siúil sa chlós, is gád an éthóireacht sin a bheith gníomhach. Is gád is na múntóirí a bheith caint agus a cadarrán agus a córá agus le daltaí. Agus nuair atá sé sin ar siúil is mód a hens go leannig siad a reiglis an Gaeilge. Bíonn béarla sa chlós, gan dat. Ní len ní féidirlinne agus beidir go meach focail ag TJ ar seo ar deire. Tám treis rangan a thuaid go dtí tír na mascach, go dtí an bhreatan bheag, go dtí an iarúig, tá bhí rang go gine ó bhanan le déanaí, bhí me san na hileán hir san Alban le rang ar scémanna Erasmus Comenius agus Colm Cille agus rudí de friúla. Agus i ngach éon cairn an sin, i ngach éon tír, bhí an cheist cíanna á blé ag fór na scoile. Cunas an Gaeilge churcan cína mas a chlós agus an Vascaise churcan cína agus mar sin de agus ní a bhéin cheandas na scoilena sin sásta leis an seasamh bhreatha bhí acu agus gcónaí idir ag feabhsa chur a rudaí. Ach ní féidirlinn a bheith súil. Ní féidirlinn a bheith súil le ciad fan giad an tamar fad. Ní féidirlinn é sin a bhaint amach. Dá muine míiste amach é sin, ní bheith éon gád a TJ, ní bheith éon gád a bhíhalas, ní bheith éon gád a bhútóir be caihamíad a bheith sásta go bhfuil míad ag snáb beidir an tamar fad agus go bhfuil míad ag stracailt an tamar fad agus ag cintú gur féidirlinn feabhsa chur ar an rud an tamar fad ach ní bhainnig tú ciad fan giad amach a riamh. De bhain se anna hásta le 7-8 fan giad fuair mar machchan sin insna on Martin Bheag in san cur láthar a bhí i Gaeilge dachas rim nullig, fiúins na scoilena bratainise is díalse go bhfuil míad a caintear 7-5 fan giad agus iad thar a bheith sásta le úsáid na bratainise sa chlós an tam sin agus na daltaí i caint faoi sin. So sin rud amháin. Takeíochtaí chun cabhrúla Gaeilge sa chlós tána hin rudí go léir tá lútaigh TJ díanta, agus aníanamh. Agus éirí míad brein de cheann amháin agus bíon ar an ceann eile thosnú. Agus sin an slí atá sé, agus filimíad a rudí eile. Chaithe murna amach na testais uair amháin, mar bhí na múntóirí rá, tá siad brein bailithe is na testais. Ní chiallaíon Gaeilgeoir an léon nó Gaeilgeoir na seachtain na feic. Agus, look, cosúráil agus bhfuil cross a rasal, blion go leithin na dhéag sin bhí na múntóirí rá. Canna héamh ná bhfuil a brother testis inis, agus bheith na rangan na ratha anna hásta testas áil ag mar bhíon an dá rang go sé bhí gin cúpla blion ó hen ró cool for school, bhfuil is good. Agus so bíon an bheith cuma agus a gaharú an tamar fad. Okay, tá cumad súil ar an glog. An Christa Gaeilge tá sé anna háachta go meach Christa Gaeilge sa scoil agus go meach gothaigh na daltaí. Tá Christaí glas agin, okay? Tá Christaí agin de gachéan saisrod. Christa Gaeilge agus na daltaí, agus íar na daltaí, canna héamh nó conas a bhíonn siad faoi úsáid na Gaeilge. Nuair a héimid na go dtí ar drus bíon túil go hinna sír, ní airglann dul am líana le rang go cúig ar feadh seachtainna, bíon anna hensa agin dul a bhaim ar an rang go cúig. Bíon tú site síos le lasma
timppla ggheorcail in grúpaí beaga agus I gláirt le faoi úsáid na Gaeltaine agus cunnascúil sé níos fusa agus iad níos díalse mar gheall ar úsáid na Gaeltaine in ina síorna mar a bhíon ag glós na scoile agus mise fíorí dóibh cunas nachhfuil si có díal céirpá nachhfuil si có díal sin ar scoil agus lárann siad go hoscailte stem si gúil sé níos fusa Gaeilge labhairt sa nGaeltacht go bhfuil sé níos fusa Gaeilge labhairt nó tá Gaeilge timppla an tamar fad. So timppla iad le Gaeilge. Timppla iad leis an ggóthíochtaí TJ a cain faoi. Timppla iad le TG Cahara agus le Arna G agus le Coola Cahar agus le Gaprod gur féile tá áil trí bhean na Gaeltaine. Agus an son nuair a chrothíonn tú an timppla lán Gaeilge sin tá sé níos fusa dóibh san a bheith dílis dúsáid na Gaeltaine. Téan an chóthíocht de Weimara, téan na chóthaí COVID de Weimara, téan Gaprod de Weimara. Okay, mar bíonn siad I léamh an tamar fad. So is gáú é sin cumad sús. An Chiste Gaeilge, beidir go meic ról I gnifigeach planála tangan á túil sa Chiste Gaeilge scoile a taftasteach agus I túirt cuairt ar an scoileann sin. Bhí mé géiste de irial ó calla ar maidan na raidió na Gaeltacht agus rinne sé anna chuir síos tá sé gairí as a ról hí sa rainn agus an obair diantaige anna bhola ar fad tucha ige dus na scoileanna sa rainn agus an obair dochreite a bhí arsúlaige a chusan ins na scoileanna ag na bunscoileanna agus san níorbhanscoil agus siadam gúil sé anna háchtach na hifiigh canála tangan a nasca leis an scoil sa tlí sin. Agus cuid an bhrua a bhainte an scoil. So mar hampla, dá me hifiigh canála tangan Gaeltachta a gumsa agus tá ceann a gine líonra na hínse mar a hálíonn sé ifigh forbarthagan mar SPG má tá sé bhíon ceanta go bhfuil scéim pobl Gaeilge bhíh tá ifigh forbarthagan. Bhain sé I géirí is íorscoláire de chuid na scoile mar a hálíonn sé. Bhain sé géirí ar a san gan dát chaintóirí a grú agus mar sin de agus daoine thuairteach le Gaeilge íorscoláirí agus mar sin de. Chud is na himachtaí seachtracha scoile tá arsúil Then is íorscoláirí de chuid na scoile tá anhéanamh. Is jiu-jitsu a scoilge agus yoga a scoilge agus é seo fad is íorscoláirí de chuid na Gaelscoile tá imon na hibre sin. So an Chiste Gaeilge ról an lánach ag na daltaíonn sin agus iad a heachta chéile agus ceiliúra a dhéanamh lá. Gan a bheith bhfuil is go ceiliúra gach ile rud a hálíonn agus bhí cinnte go bhfuil na cuioine darafacha acu sin ar an geiliúra agus ar an géim beag nó ar an mua beag a bhí na có. Anna hácht dóibh go bhecinn siad an dulcin cín sin agus go geútar é sin dóibh. So tá ró lánach ag an gcuiste sin éiste leis na daltaí faoi chunascúil sé chunas úsátar Gaeilge cadíad na cluichí atá an uachtar in isise mas a chlós, céan fágúil sé níos fusa Gaeilge nó béarla a labhairt agus mar sin de agus obair ar na tuairimí os na daltaí. Ins na Gaeltachtaí chomá brahan sé ar cad is féile na dhéanamh. Ní féile na gach smaoinmh a phládáil ó una doháin go chuna deile. Nuair a bhísa sa Gaelscoile limnach bhí rugby trí Gaeilge agin. Okay, ní dhéit an rugby dhéanamh in inis trí Gaeilge de crocfaoine. Okay, mar Gaelscoil bhí hí císóg agus mar sin de. Ach, okay, tága mar é sin in Arníg agus dhéirímar ar chósaí lút le síochta agus mar sin. Cadíad na talan atá go ar an bhirn. An bhfuil rincóirí, bhfuil áránathe go ar an bhirn. Will fili go an bhirn, will íorscoláirí in a bhilí. Cadíad na búna atá ag na múntóirí ag an bhirn, cadíad na búna atá ag na tismóirí, cé tá páirt gan, cadíad na gnóna atá ag na tismóirí. Tá gnó trí Gaeilge an sa din gnó trí inis, inis dum ag gin in inis sin, agus na gnóna atá ag feimú trí Gaeilge go bhfuil sig na daltaí céhiad. Gur féad le tuisteach a Specsavers agus go bhfuil lethar mo chuine istigh agus go bhfuil Gaeilge aige. Gur féad le tuisteach dí Rochfords agus go bhfuil Gaeilge go san agus go náirm siad san Gaeilge. Is féad le go dtí siúpaí eile agus bheith Pat McCarthy bras ásta Páire Bróga a dhéal leat as Gaeilge le defán giad lascanna chu mar tá garfáistí sa Gaelscoil. Okay, so an crack seo go léir maidir le úsáid na tangan lasmó tá oberhile le díanamh igan ifigh planála tangan, beidir Christian ag an Chiste Gaeilge, beidir ag an bríomh de bocht, chuna chinú cadíad na honid, cadíad na hátainna. Maidir leis na rudaí atá ag feimús a fróiste, agus tá seo fíor ó thaobh gach éon fróiste. Déta chuidas na Christí a bheith níos Gaeilí ná chéile, déta dís peas a chur ar úsáid na Gaeilge, ach má thugtar an dúchláán dóibh comá, agus an cúnamh dóibh.
úsáid na Gaeilge na timpeall na scoile, is gá fáilte a bheith rih hisismóirí agus pécaid an Gaeilge na táá. An méad atá úsáid, ní féadlinn ligan dóibh bheith mothú nach bhfuil a go Gaeilge na magalúir. So tá anna háta go mé mis láán oscailte faoi sin pobl na Gaeilge las mod de gataí na scoile, go bhfuil fáilte rim gurb maithagad agus sláán. De is féidir éis seo ar fad a phlé ag íhinnta ólas le tuismóirí, sulla dagan na páistí ar scoil, uaireanta bíonn cruinnithe ólas ag tuismóirí agus múntóirí ag tús na bliana de ranganna ar le, is gá sóisialú teanga na phlé agus is gá rálo tá bhúr gair de dhéaran, tá cabhair ag tastáilhain, ní féidir linne dhéanamh linn héin, ach le chéile is féidir linne dhéanamh. Agus fiú más cruinnithe zoom a bheith an sin im líana, ní héin díomháil an cuiri sin. Nuair a lorgíonn tú cabhair ar hisismóirí sé má haithí ná go dtugann siad cabhair dis, agus go mbíonn siad sásta cúna bhúirtas má lorgíonn tú cabhair. Má ceapann siad go féad le gapad a bhágant faoin scoil, fágad siad faoin scoile. Ach lorg cabhair ortha agus túra siad an cabhair sin dit. Agus mínig dóibh beidir go bhfuil bail an, go bhfuil dain séir an, gur féidir linn tite midir ghástóil mar a bhfuil míad dá riire faoi úsáid na tangan. Tá an bail sin, tá sé sin bio, agus is gáún é sin ahant, agus is gáún i chinú go bhfuil níos mó ná rá chois ar an stóil, agus go bhfuil an scoil agus an baile agus an pobl agus tuismóirí agus gachtainine i gobar as lá bheith a chéile an seo chun na hunchris áde atá gcuine sa scoil agus atá ag na tuismóirí dóibh tá súlagan chun ardchaidán sa dá hanga a bhaintach ach chuige sin. Beag 3 céadúra clig caiilte chu maidir le COVID tagháil leis an Gaeilge inis. Agus tá móhúntóirí anna bhúra faoi na daltaí na ranganna éagsúla na nínáin a go háirithe agus 3 céadúra clig tagháile caiilte chu leis an Gaeilge agus sin rá chunas is féidir linn 3 céadúra clig a dhéanamh suas. So fáca mé sibh ag an bpointe seo leis an smaoinemh sin an dúchláán atá agan de bhean for, caicís na garad, beidir an cádas a chothú agus a lá drú i meán fór agus i chinú gur féidir leis an dhéanamh. Dála an scéal tá me chun plug a thuirta de cholacht Gaeltachta Vilotech atá ábalta agus sásta meascanna le teachtarachtaí i Gaeilge a chur ar fá leabhar Gaeilge lumnú Gaeilge le de hail tá siad ordathe gom de Gaelscoil bhí hiad císóg info ag Vilotech.rodégan húsan san na Connemara, Slán tamil. Anjar ódal gur mí má sin agus an plug agus chaile hórta caiisteach an sinna agus anjarafach an sin agus muinte ríist anna fracticúta a bhíon sin